Ministériu Saúde liuhusi Diresaun Jerál das Prestações em Saúde hala'o enkontru kona-ba kampaña nasionál ba vasina foun fulan Outubru tinan ne'e. Diretora Jerál Prestasaun Saúde Odete da Silva Vigas ba jornalista sira iha Palásiu Sinzas Dili, sesta-feira semana ne'e esplika, aleinde kampaña nasionál vasinasaun foun ba vasina foun MRPCV, rol polio vaccine, no fahe measles rubela vitamina A, ai-moruk albendazol, inklui intervensaun moras monkeypox ne'ebé ameasa globál no prepara kombate moras dengue. Sobre asuntu tolu, ida ita ko'alia sobre kampaña vasinasaun ne'ebé maka sei realiza iha fulan Outubru, ba introdusaun vasina foun PCV, pneumococcal conjugate vaccine, oral polio vaccine, measles rubela, fahe vitamina A, no mós ai-moruk albendazol. I depois, asuntu tuirmai mak ita ko'alia kona-ba moras monkeypox, ne'ebé mak sai mós hanesan ameasa globál. I tuirmai maka preparasaun ba fali moras dengue, ne'ebé mak ita hatene katak lakleur tan udan monu udan, entaun preparasaun atu haree ba planu kontinjénsia, Komisaun Nasionál atu haree ba servisu saúde. Aleinde ne'e, Ministériu Saúde mós sei halo peskiza ba munisípiu Dili atu identifika fatin susuk moris nian, hodi halo intervensaun ba susuk Aedes aegypti. Agora ita tama halo estudus, ne'ebé mak ita halo peskiza ne'e, ita hala'o duni iha munisípiu Dili, iha duni fatin sira ne'ebé maka susuk moris. I ita-boot sira hatene katak atu introdús intervensaun foun Wolbachia ne'e, nia monu liu ba iha Aedes aegypti. Ita iha Aedes na'in-rua, albopictus ho aegypti. Ita haree katak iha investigasaun ne'ebé mak agora ekipa sira halo hela. Ita haree katak númeru ne'ebé mak boot monu ba iha susuk Aedes aegypti. Ministériu Saúde mós iha planu finanseiru parseiru sira ba orsamentu programa kampaña nasionál ba vasina foun ho montante osan dolar amerikanu kuaze millaun 2.7. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.